ning paiku kaugeid leidu väiksel sünnimaal. Vaid aeg seab laed, kus jäi see maa, kus mind ootas ees tuttav tallimees ja küsis muheldes, kas sadul või saa. See on aasta kõige olulisem päev. Mitte jaanipäev, mitte jõulud, mitte vana aasta lõpp. Minu jaoks on kõige olulisem päev on 24. veebruar. Ja see, kuidas väike Eesti ikkagi võitis sõja kahel rindel, on ikkagi, see on ime. See on väga suur ime. Et kui koolipoisid võtsid tegelikult, et läksid koolist ära, võtsid relvad ja läksid 6-17 aastat läksid sõdima ja võitsid, midagi niisugust ikka on ka raske ette kujutada, et see üldse võimalik on. Et seetõttu, jah, nüüd on juba 103 aastat Eestit olnud ja müts maha kõigile ees, suur kummardus kõigile nende ees, kes on selle eest võidelnud, kes on aidanud Eestit igati, mitte ainult Eestis endas, vaid ka väljaspoolt, kes on aidatud Soomest eelkõige vist, mitte vist, vaid kindlasti, ja Suur-Britannia ja nii edasi. Minu jaoks on väga suur päev see. Seda nagu tavalist tähistamist ma ei saagi öelda, et oleks niimoodi, et iga aasta on täpselt ühesugune. On olnud mingi aeg, kus ma olen olnud presidendi vastuvõtul, 24. Seda on olnud palju. Ma olen saanud ka auhindas ja siis loomulikult lähen sinna. Ja siis on, või kui presidendi vastuvõtul ei ole, siis ma olen oma pereringis. Ega siis enamasti ikkagi 24. mingisugust esinemist ei ole, kuigi ka seda on ette tulnud. Et mis me siis, kui me perega istume või? No mis siis ikka süüakse, juuakse ja vesteldakse. Ongi kõige lihtsam, lihtsalt pere on koos. Aga lipp tõmmatakse hommikul ju. See on oluline. Lipp on, mul on suur varras, mitte maja külge, vaid õue peal on suur lippu varras. See tõmmatakse hommikul vara üles loomulikult. Jah, see on kõige väga oluline siia. No eks siin on teatud sellised... Noh, niisugused takistavad sümptomid on siin olemas praegu, mis ei lase võib-olla nii väga vabalt lennata. Teadagi on see COVID, eks ole, ehk siis korona. Aga et mingid mõtted mul on, mida edasi teha. Päris huvitavad mõtted minu arust, aga neist on praegu vara rääkida, et öeldakse, et ära kaaguta enne kui muna ei ole munetud. Soovin, armsad inimesed, et teeksite silmad lahti ja te kuuleksite ja näeksite paremini. See on väga oluline. Ma arvan, et saite aru minu vihjest. Vaadake täpselt, mis toimub ja püüdke olla rahulik. Ärge kartke, püüdke olla rahulik, võtke oma ka vihameestel nii-öelda ümber õlgade kinni ja ütelge, kaitab külna, et lõpetame selle saagimise, niisuguse omavahelise saagimise ära. Need on need asjad, mis minu arust on praegu liimist lahti natuke Eestis. Täna on Põhja-Tallinnal soov Tõnis Mägile, kui meie tuntud lauljale muusikule, anda üle Põhja-Tallinna kõrgeim autasu, milleks on siis Põhja-Täht selline kuju. Ja ma arvan, et tema on selle kindlasti väga ja väga ära teeninud. Ja ma olen kindel, et 10-20 aasta pärast hakatakse rääkima juba uuest põlvkonnast Eesti muusikutest, kes siin Põhja-Tallinnas täna elavad. Nemad tegutsevad täna, loovad midagi, aga nende tuntus või väga suur tuntus tuleb ilmselt aastate pärast. Aga Tõnis Mägi on suure osa oma tööst teinud
ja me väga soovime, et ta looks edasi ja mõtleks aegajalt võib-olla ka siis Põhja-Tallinnale. Tõnis Mägi on ikkagi Pelgulinna poiss ja Põhja-Tallinna poiss. Oled sa nõus? No muidugi. Suur tänu. Ja olgu see meenutuseks. Oi, see on, ma olen siin hoopis parem näen välja. Ja juba eelnevalt öeldi, et ma elasin kunagi Pelgulinnas. Et selles mõttes olen just kui Põhja-Tallinna laps või. Nii ja naa, ütleks selle kohta. Ma olen oma elus kolinud üle 30 korra, täpsemalt öeldes 37 korda. Nii et igal pool, kus ma olen olnud ka Pärnakas, eks ole. Siis ma olen olnud tartlane, nüüd ma olen Elvakas. Nii et nii ja naa. Aga siis, kui ma elasin Rohutänav 11.5 Pelgulinnas, siis ma võtsin oma vanaema käest, võtsin ühesõnaga ekraanile tuli film, sõpru kinosõprusest tuli film nimega Vallatud kurvid. Ja ma käsin seda vaatamas umbes 8 korda, iga päev 2 korda teine kord. Ja põhjus ei olnud muidugi mitte ainult selles, et seal olid vägevad mootorattad, sest me olime ise ka, jooksime mööda Pelgulinna ringi, mina olin Jaan Küünemäe. Number 22 number oli mul. Aga põhjus oli üks laul, mida laulis võrratu Georg Ots. Laine, laine ja rääl randa kandu. Sääl siis jõuetuna liiva vaab. Nagu lubadus, mis antud, nagu tohtus petlik, mis kaob, igas hetkes peitub head ja halva. Seal, kus lõpeb, seal ka algab tee. Meri kustutab kord jäljed kaldalt, aga hinges püsivad need, igas hetkes peitub head ja halba. Seal, kus lõpeb, seal ka algab tee. Meri kustutab kord jäljed kaldalt, aga hinges püsivad need, kostab sosin üle vaikse mere. Suurel kivil käsi hoiab kätt, on see kohtumise vaunistere või ehk nukker hüvasti jätt. Igas hetkes peitub head ja halba. Seal, kus lõpeb, seal ka algab tee. Meri kustutab kord jäljed kaldal, aga hinges püsivad need. Igas hetkes peitub head ja halba. Seal, kus lõpeb, seal ka algab tee. Meri kustutab kord jäljed kaldal, aga hinges püsivad need.